Күндүтүк саныыр, үөрэммит Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын учууталларын, үөрэнээччилэрин, оскуолабыт төрүттэммитэ 115 сылынан 2009 сыллаахха бүтэрбит биэс выпуск аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. 1998 сыллаахха балаҕан ыйын бастакы күнүгэр биһиэхэ долгутуулаах күн үүммүтэ. Илиибититтэн сиэтэн бастакы учууталларбыт Антипина Марианна Николаевна, Петрова Светлана Степановна аан бастаан оскуола боруогун атыллаабыппыт. Кинилэр биэрбит киэҥ билиилэрэ, истиҥ сыһыаннара биһиэхэ ураты суолталаахтар, иккис ийэбит кэриэтэ буолаллар. Үрдүкү кылааска тахсыыбытыгар кылааспыт салайааччыларынан Яковлева Лена Дмитриевна, Жерготов Егор Егорович, Лягусина Розалия Егоровна буолбуттара. Кинилэр биһиги оскуоланы ситиһиилээхтик бүтэрэрбитигэр, олох киэҥ аартыгар үктэнэрбитигэр сыралара улахан. Түгэнинэн туһанан кылааспыт салайааччылары ис сүрэхтэн махталбытын, иһирэх эҕэрдэбитин тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Оскуолабытын 2009 сыллаахха 32 оҕо буолан бүтэрбиппит. Үөрэнэр сылларбытыгар бары оскуола олоҕор активнайдык кыттарбыт. Ол курдук араас хайысхаларга, олимпиадаларга, НПК-ларга, ырыа, үҥкүү, уруһуй, театральнай конкурстарга, спортка хапсаҕай, мас тардыһыы көрүҥэр үрдүк ситиһиилээхтик кыттыбыппыт. Билигин даҕаны оскуолаҕа үөрэммит кэммитин, оҕо сааспытын үөрэппит учууталларбытын күндүтүк саныыбыт. Биһиги кылааспытын үөрэппит, олох киэҥ аартыгар үктэннэрбит, тирэх буолбут киэҥ билиини биэрбит ытыктыыр бары учууталларбытыгар, оскуолабыт үбүлүөйдээх күнүнэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Билиигитин, дьоҕургутун, сүрэҕитин биэрэн бэриниилээхтик, таһаарыылаахтык үлэлииргитигэр махталбыт муҥура суох. Тапталлаах оскуолабыт сылтан сыл киэркэйэн, өссө даҕаны үгүс сыллар усталарыгар Кэнчээри ыччаты иитэ-үөрэтэ, олох киэҥ аартыгар арыаллыы турарыгар баҕарабыт.